Який процес оформлення дозволу на проживання в Естонії? З'ясуймо. Імміграційні квоти в Естонії насамперед, якщо ви хочете подати заявку на отримання дозволу на проживання в Естонії візьміть до уваги, що в Естонії існують імміграційні квоти, згідно з якими річна імміграція до Естонії не може перевищувати. Одну відсотка населення цієї країни, однак імміграційні квоти не поширюються на таких осіб: особи, які займаються дослідженнями, працівники у сфері інформаційно-комунікаційних технологій, великі інвестори, які вкладають у підприємство понад один мільйон євро, наймачі або люди, які працюють у стартапах, професіонали, члени сім'ї та студенти. Na hroman США Veliko Britanni ta Japonii kvoti ne poiirються. Taos kvoti ne poiються na pracovniki bez dozvolu na projevanja. Selleks, et taotada tähtalist elamislu Eestis, peab olema isikul, ehk kolmanda riiki kodanikul välismaalasel konkreetne eesmärk. Ja vastavalt sellele eesmärgile! võib siis ta taotleda tähtajalist elamisluba Eestisse elama asumiseks . mis eesmärgid need on ? üldjuhul see on õppimine , töötamine , ettevõtlus , elama asumiseks lähedase sugulase juurde , näiteks abikaasa juurde või kui lapsed taotlevad elamisluba elama asumiseks siin Eestis elava vanema juurde ja püsivalt Eestisse elama asumiseks . iga elamisloa ligi vajalike dokumendiga ja nõuetega saab välismaalane ka tutvuda Politsei- ja Piirivalveameti kodulehelt mis on meil kolmekeelne Eesti , Inglise ja Vene . rubriigis dokumendid ja load . tähtajaline elamisluba saab välismaalane tutvuda iga äh, elamisloa alusega , vajalike dokumentidega ja nõuetega ja tutvudes nende tingimustega , valida endale sobivama eesmärgi . alguses välismaalane elab mingi muu elamisloa alusel siin Eestis ja kui ta täidab kõiki neid tingimusi , mis on selle loaga , et sellele loale ette nähtud , siis saab ta esitada pikaajalise elaniku elamisloa taotluse . Need tingimused on . välismaalane on elanud Eestis vähemalt viis aastat püsivalt välismaalane on kehtiv legaalne sissetulek . välismaalasel on kehtiv ravikindlustus , siinpool peab märkima , et selleks sobib vaid Eesti Haigekassa ravikindlustus . välismaalane on sooritanud eesti keele eksami B ühe tasemel . välismaalase elukoht on registreeritud rahvastikuregistris . välismaalasel , kellel on kehtiv elamisluba seoses õppimisega , paraku puudub tal võimalus koheselt taotleda pikaajalise elaniku elamisluba , vaid eelnevalt peab ta taotlema ja saama äh, elamisluba mingil muul alusel . noh näiteks töötamise eesmärgil . peale äh, muu alusel elamisloa saamist see periood , mis välismaalane elanud öö, õppimise eesmärgil elamisloaga võetakse pooles ulatuses . ehk siis , kui me räägime õppijast , kellel on näiteks olnud elamisluba seoses õppimisega kaks aastat , siis ta sai elamisluba seoses töötamisega , ta saab väljastada kuni viieks aastaks korraga . ja nüüd ta sobib esitada pikaajalise elaniku elamisloa taotluse , oletades , et kõik , ka kõik teised tingimused on tal juba enne taotluse esitamist täidetud . siis välismaalase õppimisega elatud periood võetakse arvesse pooles ulatuses . ehk meie näide puhul kahe aasta asemel tuleb üks aasta ja kogu periood elatud teise elamisloa alusel , näiteks töötamise eesmärgil , võetakse täies ulatusest . kui isikutähtaline elamisluba lõpeb tähtaja saabumisel , tähendab , et ei olnud tunnistatud kehtetuks Politsei- ja Piirivalveameti puhul mingil põhjusel , siis oleneb elamisloa liigist , on tal võimalus Eestis veel seaduslikult viibida ja ka töötada kas üheksakümmend päeva , kui me räägime näiteks elamisloast töötamiseks või elamisloast elama asumiseks abikaasa juurde või kakssada seitsekümmend päeva , kui me räägime elamisloast õppimiseks . selle perioodi jooksul tõepoolest on isikul võimalus viibida ka teistes Schengeni äh, riikides äh, tingimusel , et ta taotab äh, endale passi äh, kleebist . pöördudes Politsei- ja Piirivalveameti poole ja vormistades äh, äh, seaduslikku viibimist , on see üheksakümmend päeva või kakssada seitsekümmend päeva D-viisa vormis . kui välismaalasena on olnud tähtajaline elamisluba seoses õppimisega , mis lõpeb tal tähtaja saabumisel , siis on tema viibimine Eestisse seaduslik järgneva kahesaja seitsmekümne päevase perioodi jooksul . selle perioodi jooksul isikul on võimalus ka Eestis töötada ja selleks ei pea tööandja tegema mingeid registreeringuid Politsei- ja Piirivalveametis selle perioodi jooksul on isikul võimalus mõelda ja otsida endale muud viibimisalust Eestis , näiteks taotleda elamisluba mingil muul tingimusel . üldjuhul tudengid eelistavad elamisluba töötamiseks . kui välismaalasel on olnud elamisluba seoses töötamisega , mis lõpeb tal tähtaja saabumisel , siis tema viibimine Eestis on seaduslik alljärgneva üheksakümne päevase perioodi jooksul . selle perioodi jooksul on isikul õigus Eestis ka töötada ja selleks tema tööandja ei pea tegema eraldi registreeringu Politsei- ja Piirivalveametis . selle perioodi jooksul isik võib otsustada näiteks taotleda elamisluba mingil muul alusel või Pikenda tata olema sulleva elamisluba se osas töötamisega. Kui tema kutsuja tööandja on endiselt nõus ja valmis et ta taotleb elamisluba kentamist. Tema juurde. Актуальну інформацію про дозвіл на проживання і візи можна знайти на сайті Департаменту поліції та прикордонної охорони Естонії. Дізнайтеся більше про варіанти вивчення мови на сторінці Інтеграційного фонду.